Ko Tātou Tātou te ingoa o te rā whakanui i a Waitangi ka whakahaerehia e te iwi o Ngāti Kahungunu i tēnei tau. He kaupapa whakahirahira tēnei, engari ehara i te mea ko ia anake te kaupapa ka whakahaerehia hei taua rā kāmehameha o te motu. Nā, kei Ahuriri a Irena Smith i tēnei wiki, kei a ia hoki ngā taipitopito mō te kaupapa e kōrerohia ake nei. Irena. Nō ngā uri o Ngāti Kahungunu pea te waimarie, e rua ngā kaupapa ka tū ā te rā o Waitangi. Ko te pātai nui, he aha ēnei hui nui e tū wehe ai, i runga anō i te kōrero, tātou tātou. Anei a Murray rāua ko Dave Edwards, ngā kaiwhakahaere i te rā o Waitangi ki te papa o Farndon me te awa o Clive. From our point of view, I don't think you can pick a better place. And um, you know, best of luck to those who went to the sports stadium and uh, I know they're having kapa haka there this season. Ko te tau 13 tēnei kua tū ngā rā whakanui mō Waitangi ki Te Matau-a-Māui. Engari i tēnei tau kua whai wāhi kē mai te iwi kāinga. 3,000 seat facility, we've got um, uh, 60 flush toilets. Uh, you, you can't find, we can't find that uh, type of facility anywhere else. E rua tau tēnei papa tākaro e tū ana ki konei kei ngā miriona tāra te wāriu. Hei tā Ngāti Kahungunu inā ka kore rātou e whakamahia he moumou. Nā reira ka tū te rā o Waitangi ki konei i tēnei tau, ā, haere ake nei. Kāore tērā mō te aukati i ngā mahi i runga i te wai. We'd like to think we offer a sort of a quite a laid back kind of a easy going day where that one will down there be very busy day. So it's, it's your choice. Ka tū anō ko ngā whakataetae kapa haka o Kahungunu i te rā o Waitangi, hei tā te iwi e kore tērā mō te whakararu i te tino kaupapa o te rā. We're looking at the future and looking at the development of our Waitangi Day event uh, um, this year and for years to come. Ka riro pea mā ngā uri te whakatau ko tēhea kaupapa hei haere ake mā rātou. Tata ki te 50,000 tāra te utu mō Ngāti Kahungunu ki te whakatū i tā rātou hui. E matapaehia ana 10,000 tāngata ka tae atu. Mā te wā pea ka kite he aha rā ngā pānga ki tērā o ngā hui whakanui i a Waitangi. Scotty. Ka rawe Irena, Irena Smith tērā e te iwi i te rohe o Ahuriri.